Salam alaikum, c'est Moussa Bignos. Sur mon compte Facebook, Moussa Bignos et la chaîne YouTube. C'est la deuxième séance de l'économie monétaire S3. La première séance live, le premier chapitre qui est traité généralement dans l'économie monétaire S3 par les professeurs qui faculté. Généralement, le chapitre de la monnaie, les formes de la monnaie, les fonctions de la monnaie, l'histoire de la monnaie, etc. Donc, fin de la séance, Inch'Allah, je trouve le deuxième chapitre, généralement qui est traité par l'ensemble des professeurs qui ont des facultés. Les lois, chapitre de la masse monétaire, je de la masse monétaire, les agrégats de calcul de la masse monétaire, généralement les agrégats de la masse monétaire, les agrégats de placement liquide, ou les contreparties de la masse monétaire. Donc, Inch'Allah, fin de la séance, nous l'ensemble des formules au circuit de chaque courant parce que l'examen des exercices servis. Surtout le deuxième chapitre qui est les agrégats de la masse monétaire qui est l'examen des professeurs. Soit qui est des questions de cours, ou des exercices de calcul qui permettent des éléments de la masse monétaire, les agrégats de placement liquide, et bien sûr, nous avons des éléments baignés, donc là, c'est normalement pour nous vraiment faire les formules. Voilà, il faut la première partie des agrégats de la masse monétaire ou de la masse monétaire, il faut les agrégats de la masse monétaire, les agrégats de placement liquide et les contreparties de la masse monétaire. Il faut d'autres formules, les calculs bureau, il y a un exercice à les agrégats de la masse monétaire. Donc, bien sûr, nous avons des formules, nous avons des professeurs qui ont les mêmes formules parce que كناخذوا من عند البنك المغربي يعني لي ستاتيستيك ولا هذا كناخذوا اللي خدامين بهم في المغرب في الايكونومي ديالنا كاملين. دونك بالنسبه لهذا ديفينيسيون باغ اكزومبل دي زاغريغات لا ماس مونيتير هذا ديفينيسيون ديال البنك المغربي ديال لابا هي اللي عطينا هذا ديفينيسيون. مي فيت اتونسيون باسكو بعض المرات كيكونوا دي ستوديون كيقلبوا سور الانترنت على دي كالكول ولا دي فورمول بعض المرات كيكون شي حاجه مختلفه كيلقاو شي حاجه من فرنسا باغ اكزومبل كيكون مختلفه. دونك بالنسبه لنا مثلا في فرنسا عندنا دوطخ زاغريغا اللي كيكونوا شويه مختلفين من ان اكسل انتر او هنا Donc c'est bon, je faut d'abord les agrégats de la masse monétaire. Je peux dire de la masse monétaire. Alors généralement, la masse monétaire, c'est la monnaie en circulation. Donc la masse monétaire, et qui coûte la ligne de la monnaie, c'est la monnaie en circulation. C'est l'offre monétaire. Et la masse monétaire, c'est l'offre monétaire, c'est la monnaie en circulation. Le problème qui est là, c'est qu'il a la masse monétaire ou la monnaie, il est sur par exemple, سولنا الناس اللي ما قراوش ليكونومي الا سولناهم على لا ماس مونيتير ولا لا موني اون سيركيلاسيون غادي يجاوبونا بلي الموني اللي حنا كنعرفوها كاملين هي لا موني فيدوسيير اللي هي لا موني ديفيزيونير اي لا موني سو فورم دو بي. دونك نورمالمون الناس كيكونوا عارفين هاد لي دو كاتيجوري ولا لي دو موين دو بايمون اللي هما لا موني ديفيزيونير من درهم حتى 10 درهم ولا موني بي اللي من 20 درهم حتى 200 درهم. Peut-être, bien sûr, بزاف الناس كيعرفوا حتى لا موني سكريبتورال اللي هما دي كونت افو اللي هي الفلوس اللي كنكونوا حاطين في لا بونك بالنسبه لنا سي اون موني سكريبتورال. مي اللي ما عارفينش هاد الناس سي كو في لا ماس مونيتير ما كندخلوش في لا ديفينيسيون غير هاد لي دو موين دو بايمون اللي حنا كنعرفو كندخلو حتى دوطخ اكتيف اللي كنعتبروهم حنا في ليكونومي كوم ايطون اون موني. يعني بالنسبه لنا كندخلو دوطخ اكتيف اللي هما فاسيلمون ترانسفيرابل اون موين دو بايمون. يعني rapidement et facilement نقدروا نستعملوهم كوم موين دو بايمون. غادي نشوفوا باغ لا سويت عندنا لي زاغريغا ولا غادي نشوفوا لي بلاسمون افو لي بلاسمون ا تيرم عندنا لي بون دو كاس اكسيتيرا. عندنا بزاف ديال لي زاكتيف اللي هما كيكونوا مدخلينهم في لا ديفينيسيون د لا موني. مي بيان سور ما يمكنش ندخلوا لي زاكتيف فينانسيي كاملين كندخلوا غير لي زاكتيف فينانسيي اللي فيهم سيغتان كاركتيرستيك على اساس اننا نقدروا نعتبروهم كوم ايطون اون موني. Par exemple, il a donné les actions et les obligations, on a une monnaie. Alors, les actifs financiers, les mois à part, on a comme étant une monnaie parce que c'est un investissement sur une action et une obligation. Un investissement qui fait le risque de perte en capital. Donc, bien sûr, dans le jour pour la définition, il y a des caractéristiques de la monnaie, les mois c'est bon. Alors, les agrégats de la masse monétaire, c'est pour une définition. Donc, les agrégats, il y a un agrégat, l'économie. L'agrégat est une grandeur comptable et qui est une certaine activité. Donc, le terme agrégat, c'est une grandeur comptable qui est une certaine activité. Par exemple, l'activité économique, le PIB, le produit intérieur brut, c'est un agrégat qui est la richesse créée dans une nation.
Mais là, la monnaie, il y a d'autres agrégats qui ont une certaine activité, mais il y a l'activité monétaire. La monnaie en circulation. Et donc, les agrégats de la masse monétaire, pour une définition, les agrégats de la masse monétaire recensent les moyens de paiement et les actifs financiers qui peuvent être rapidement et facilement transférables en moyens de paiement. هذه هي الاساس اللي خصنا نعرفوا ان بالنسبه لنا عندنا لي موين دو بايمون اللي كيعرفوا الناس كاملين اللي هي ان اللي هي لا موني فيدوسيير و لا موني ستركتورال مي كندخلوا في لا ديفينيسيون ديال لي اغريغات دو لا ماس مونيتير حتى لي زوطخ ولا دوطخ اكتيف فينانسيي فاسيلمون ترانسفيرابل اون موين دو بايمون يعني بالنسبه لنا في لا ديفينيسيون هي واضحه هادشي نحاول نديرو لكم شي ماركيزي باش يسهل عليكم حتى انكم تحفظوا شي حوايج ولا تقراو عليهم مزيان دونك بالنسبه لنا لي اغريغات دو لا ماس مونيتير عندنا recense les moyens de paiement, et à la fois la monnaie fiduciaire et la monnaie structurale, mais également les actifs financiers facilement transférables en moyen de paiement. Donc, un caractère d'autres actifs financiers, d'abord, faire des formules. Donc, la définition des agrégats de la masse monétaire, elle a une classification des banques de monnaie. Elle a M1, M2, M3. Alors, l'agrégat M1. L'agrégat M1 comprend la masse ou la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale. La monnaie fiduciaire, je viens de l'expliquer, avec la monnaie divisionnaire plus la monnaie B. Donc, avec l'oracle, les 15 millions, 20 dirhams, c'est 200 dirhams. Derrière, la monnaie fiduciaire. Donc, elle a la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale. La monnaie scripturale, on a les comptes à vue. Donc, de l'expliquer, on a les comptes à vue, les comptes, les 15 millions, les banques. Donc, mais il y a un compte bancaire par banque, donc il y a un compte, il y a un compte à vue, où elle représente, le compte représente la monnaie scripturale. Donc, بالنسبة لهاد M1, عندنا une définition ديال M1, هذه كتسمى la masse monétaire au sens étroit. خصنا نردو البال مزيان لا terminologie في l'économie monétaire, parce que بعض المرات كيقول لنا في l'examen كيقول لك calculer l'agrégat de la masse monétaire au sens étroit. يعني ما كيعطيكش بريسيزيون كيقول لك راه M1. مي حنا خاصنا نكونوا عارفين هاد لا ماس monétaire au sens étroit. ملي كنقولوا au sens étroit بزاف د الحوايج يعني في لا terminologie عندنا بزاف ديال لي تيرم اللي كيكون عندهم لو سونس étroit و لو سونس لارج. دونك لو سونس étroit يعني داك المعنى الضيق ولا لو سونس لارج دونك بالنسبه لنا داك المعنى الواسع اللي كيجمع بزاف ديال لي زيليمون. دونك بالنسبه لنا لا ماس monétaire au sens étroit اللي الناس كامله كتعرفها هي M1. دونك هذه كتسمى لا ماس monétaire au sens étroit. Donc, كتكون عندنا فيها la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale. D'abord, كندوزو ل M2 اللي هي كتسمى la masse monétaire au sens intermédiaire يعني هو بين وبين. دونك هنا كتكون عندنا M2 لا لوجيك خصنا نعرفو في هاد لي زاغريغات هو عندنا لوجيك دو كيبل ماشي كل اغريغات كنلقاو فيها دي زيليمون سيباري. حنا عندنا ان كيبل اللي كنهضرو على لاغريغا M2 il comprend déjà M1. دونك ديجا عندنا فيها M1. عاد كنزيدو d'autres placements ولا كنزيدو d'autres actifs اللي هما لنا facilement transférables au moyen de paiement. شكون هما هاد لي actifs اللي كنزيدو؟ عندنا هنا في M2 l'actif اللي كنزيدو هو placement les placements à vue. هاد لي placements à vue هما لي comptes d'épargne في لا بنك كيعطيونا اون سوليسيون ولا كيعطيونا اون بروبوزيسيون واحد لوفر على اساس ان في هاد لوفر عندنا واحد الفلوس اللي هي في لا موني سكريبتورال كيقول لنا تقدروا تفتحوا واحد الكارني ولا كونت ديبار اللي ممكن انكم تحطوا فيهم دوك الفلوس. ملي كنهضر على افي باش نعرفوا لا ديفينيسيون ما عرفتش شنو لا ديفينيسيون entre لي كونت افي اللي هما لا موني سكريبتورال اي لي ديبلاسمون افي. هنا بجوج ملي كنقول افي يعني عندنا اون فيزيبيليتي على الفلوس ديالنا. دونك في لي دو كا راه عندنا اون فيزيبيليتي سوا في لا موني سكريبتورال ولا في هاد لي كونت ديبار. يعني نقدروا نوتيريو الفلوس ديالنا على كل نوع. مي الفرق اللي كاين سي كو هاد لا موني سكريبتورال اللي هما لي كونت افي كنقدروا نستعملوها على كل مومون وفي ديك اللحظه اللي حنا كنهضروا ممكن ندير ان ترانسفير ولا ندير واحد لاشا اون لين. مثلا عندك كارت بونكير عندك لو كونت نورمال ممكن داير سور بلاص انك تقدر دير لوبيراسيون وتشري. دونك لو دوغري ليكيديتي ديال هاد لو كونت افي كيكون طالع. مي لي بلاسمون افي ما عندكش الحق ما يمكنش ليك دير دابا لاشا حيت ما عندكش لو ترانسفير في لي بلاسمون افي. باسكو في لي بلاسمون افي كتمشي مثلا عندك 10000 درهم كيبروبوزيو عليك 4000 درهم تحطها في لو كونت ديبار. دونك 4000 درهم ما كتبقاش فيغوري في لو كونت ديالك برينسيبال. هنا لو كونت برينسيبال اللي تقدر دير به لي ترانزاكسيون كيولي فيه 6000 درهم و 4000 درهم سو فورم دو كونت ديبار اللي خاص نورمالمون الا بغيتي ترجع الفلوس ديالك خاص نورمالمون حتى تمشي لابونك باش دير اون دوموند وترجع الفلوس ديالك لي كونت نورمال وتقدر تستعملهم. دابا اترافير لي زابليكاسيون كنقدروا نديروا لي دوموند حتى اترافير لي زابليكاسيون. المهم خاصنا اون ديسيزيون عاد نقدروا نستعملوهم في هاد الكيديتي. اي دونك بالنسبه لنا الفيريديتي كيكون فارق بارابور لهاد لا موني سكريبتورال اللي هما لي كونت افي.
donc بالنسبه لنا هاد لي بلاسمون ا شنو هو الفرق بيناتهم يعني من غير هذا الفرق اللي هضرت عليه هو ان هاد لي بلاسمون ا كيكونوا ريمونيري ملي كنحطوا الفلوس سو فورم دو كونت ديبار كناخذوا اون ريمونيراسيون اون روتور يعني لا بنك كتخلصنا واحد لا ريمونيراسيون ديال واحد لو طو دانتيري اللي كتبقى تخلصنا لا بنك كوميرسيال دونك ولكن لا ريزون باش اننا فرقنا بيناتهم هو لو دوغري كما قلت لو دوغري دو ليكيديتي باسكو غادي نشوفوا هاد لا كلاسيفيكاسيون شنو هو لو كريتير هاد المرات كيسولنا في كيسيون شنو هو زعما quel est le critère de classification des agrégats d'avance monétaire le critère c'est le degré de liquidité décroissant قد ما كنمشيو في لو سونس من 1 à 2 le degré de liquidité كيبقى غادي وكينقص donc c'est bon d'abord M3 comprend déjà M2 plus autres actifs monétaires كنزيدو d'autres actifs اللي هما غادي نشوفوهم دابا هاد les autres actifs monétaires عندنا les comptes à terme هاد les comptes à terme عندهم نفس la signification ملي كنقول compte à terme بحال ملي كنقول placement à terme mais ملي كنقول compte à vue ماشي بحال ملي كنقول placement à vue هاد الحوايج غتولي بالك مزيان mais هنا compte à terme بحال ملي كنقول placement à terme حتى le mot بعد placement كنقصدو بها un investissement placement d'une manière générale باش ناخذ un retour en contrepartie donc بالنسبه لنا عندنا les comptes à terme ولا les placements à terme الفرق اللي كاين ما بين les placements à terme et les placements à vue بجوج كيعطيونا une rémunération mais الفرق اللي كيكون في البلاسمون à terme c'est que la rémunération كنكون ناخذوها مي ما نقدروش ناخذوا الفلوس ديالنا jusqu'à la date d'échéance الا كنت هذا هو اللي كتسمعوا به لو كونت بلوكي يعني كتمشي مثلا لابونك كتبلوكي الفلوس ديالك باش كتستنى ان روتور حتى لا دات d'échéance عاد ممكن انك تريكوبيري الفلوس ديالك ماشي بحال هذا ممكن واخا عطيتي عنده الفلوس ممكن بحال هكا ترجع عليه وتطلب مي لي كونت ا terme خاصك تستنى ضروري حتى لا دات d'échéance مي تقدر ما كاين يدير بعض المرات كاين اللي كيبقى انسيتي باش كيعطيو كيفرضوا عليه دي بلانيك مي حنا لا ريغل جينيرال هي اننا كنتسنى حتى لا دات d'échéance لي كونت ا terme داكشي علاش هاد لي زيليمون ديالنا هنا بالنسبه لنا كيكونوا لو دوغري ليكيديتي ديالو كيكون تري فيبل بارابور لي زيليمون اللي شفنا في الاول في عندنا المهم نحكيو على هاد السمجيكتور عندنا 7 éléments عندنا كونت ا terme عندنا لي ديبو اون دوفيز كنهضروا على لا دوفيز سوا لورو سوا دولار اكسيتيرا عندنا لي زو بي سي بي ام مونيتير نقدروا نشوفوا الى نشوفوا اون سيونس غير على لي زو بي سي بي ام باسكو تيرمون بعض المرات كيكونوا فيهم دي كيسيون دو كور مي ليسونسيال هنا خصنا ناخذوا يعني نعرفوا ان عندنا لي زو بي سي بي ام مونيتير حتى هما ديجا يعني كنديروهم في ام 3 بلوس لي سيرتيفيكات دو ديبو كيكونوا دي بيوراليزاسيون بحال 2 ans عندنا لي بون دو كاس puis عندنا لي valeurs données en conscient puis عندنا لي comptes à terme auprès le trésor donc هاد les éléments كاملين داخل الكونت actif monétaire اللي هي ديجا كاينه ام 3 donc قلنا لو دوغري دو ليكيديتي كيكون ان دوغري دو ليكيديتي ديكرواسون خصنا نعرفوا ان هنا شيماتيزي باش تفهموا ان ديما كيكون عندنا ان كيبل دونك عندنا ام ا اللي هي لا موني فينانسيير بلس لا موني ستركتورال الا زدنا لي فات اسباس الا زدنا عليها لي بلاسمون افير اللي شويه عندنا ان 2 الا زدنا عليها لي زوت اكتيف مونيتير باش عندنا ان 3 دابا عندنا دوطخ اغريكال اللي كيعطيوهم لينا في ليكزامان بارفوا لي بروفيسور ماشي دابا يخدموا معكم كلشي اون ديتاي مي كنلقاو شي حوايج اللي كيتحطوا في ليكزامان بحال الكالكول كيقول لك كالكولي لاغريغا ام 2 و ام 1 بعض المرات لي ستوديون ما كيعرفوش كيفاش يخدموا دونك هذا حنا نعرفوهم على باز من الاول نكونوا حنا عارفينه هذا حتى هو كيتسمى اناغريغا هاد لاغريغا ام 2 و ام 1 هذا سي با جوست ان كالكول مي هذا كنسميوه اناغريغا ملي كندير ام 2 و ام 1 شنو كناخذ هي ام 1 ام 2 الا جيت نقص منها ام 1 شنو غادي يبقى غادي تجي ام 1 مع ام 1 غادي يبقاو لي بلاسمون افيو اي دونك شنو كنحسبوا لاغريغا ام 2 و ام 1 هما لي بلاسمون افيو هما غير الكلمات ديال لي بلاسمون افيو الا جيت عاوتاني لاغريغا ام 3 و ام 2 الا جيت هنا ام 3 ونقص منها عاوتاني ام 2 غادي تجي ام 2 مع ام 2 غتبقى عندنا اوتر اكتيف مونيتير دونك بالنسبه لنا ام 3 و ام 2 كوريسبون ا اوتر اكتيف مونيتير puis عندنا ام 3 عندنا حتى لاغريغا ام 3 و ام 1 لاغريغا ام 3 و ام 1 شنو كنحيدو دونك الا شفنا حتى في الشيما عندنا ام 1 هي حيدناها اللي فيها لا موني ستركتورال بلس لا موني فيدوسيير غادي تبقى عندنا غير بلاسمون افي بلس لي زوتر اكتيف مونيتير دونك ام 3 و ام 1 هي بلاسمون افي بلس اوتر اكتيف مونيتير هادو كاملين اللي هضرنا عليهم سي بون puis عندنا هاد ام 3 باش ما ننساش هاد ام 3 هي لاغريغا مونيتير او سونس لارج دونك ملي كنهضروا على لا ماس مونيتير عندنا لاغريغا مونيتير او سونس لارج هو ام 3 et de manière générale الا ما درناش كاع une précision ملي كنقول لا ماس مونيتير راه جينيرالمون كيمشي بالي الام 3 ماشي الام 1 دونك حنا على باز يعني الا ما درناش كاع une précision او سونس لارج ولا او سونس انترميديير او لا او سونس لارج حنا راه كنهضروا على ام 3 هي اللي كنخدموا بها باغ ديفو
من غير الا درنا اون بريسيزيون الا درنا لا ماس مونيتير او سونس ايتخوا هي فاش نخدموا بان ولا الا درنا او سونس انترميديير نخدموا بان دونك سي بون جو بونس دابا شفنا ليسونسيال اللي خاصكم تعرفوا على لي زاغريغا دو لا ماس مونيتير في ليكزامان خصنا نكونوا عارفين بعدا باسكو كيكونوا دي كيسيون دو كور على هادشي سينون كيكون حتى دي زيكزارسيس دو كالكول خصنا غير نخدموا لي فورمول نعرفوهم نحفظوهم ونفهموهم باش نقدروا نخدموا بهم في ليكزامان. نشوفوا دابا عندنا لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد نشوفوا دابا لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد حنا في ليكونومي ما عندناش غير لي زاغريغا دو بلاسمون مونيتير عندنا حتى دوطخ اغريغا دو بلاسمون ليكيد. شنو هي لا ريزون بور لاكيل on a distingué entre les agrégats de la masse monétaire et les agrégats de placement liquide parce que المشكل اللي كاين هو ما كتفهموش لو بوركوا دي شوز علاش كل حاجه درناها علاش درناها اكسيتيرا. بالنسبه لنا لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد فرقنا هاد لي زيليمون اللي فيها باسكو لو دوغري دو ليكيديتي ديال هاد لي زاكتيف اللي هما كونكري في هاد لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد لو دوغري دو ليكيديتي ديالهم est insuffisant pour être inclus dans la définition de l'agrégat monétaire M3 اللي جامع هذا الكلام. Parce que nous avons la masse monétaire, les caractéristiques de la masse monétaire. Quand la masse monétaire, il y a pour la liquidité, parce que nous avons les transactions. Bien sûr, nous avons d'autres archives, les normalement le degré de liquidité est différent, mais le degré de liquidité est acceptable. Parce que là, le degré de liquidité est fort, on a M1, le degré de liquidité est fort, on a le degré de liquidité est moyen, c'est juste les placements à vue, on a les autres actifs monétaires, le degré est faible, mais acceptable. هنا لو دوغري فيها مي اكسبتابل بالنسبه لي كريتير ديالنا تنقبلوه عندنا ان دوغري ليكيديتي اللي هو اكسبتابل باش نقدروا ندخلوا في لا موني في لو سونس ديال لا موني اللي نقدروا نديروا بها لي ترانزاكسيون باسكو حتى هادو نقدروا نرجعوهم سو فورم ديال موني ونديروا بهم لي ترانزاكسيون. سي بون دابا بالنسبه لينا هاد لي زاغريغا دو بلاسمون ليكيد كيف ما قلنا سو سون دي باسيف رجعنا كنهضروا عليهم باسيف باسكو لاكتيف هو اللي كنخدموا به كنستعملوه في لا موني اكسيتيرا. D'abord, je vais parler des passifs. Ce sont des passifs jugés insuffisamment liquides pour être inclus dans la définition de P1.3. Donc, ce sont des passifs jugés insuffisamment liquides, avec pour les définitions, jugés insuffisamment liquides pour être inclus dans la définition de 1.3. Donc, le degré de liquidité est trop faible. Les marquages sont les agrégats de la masse monétaire, de ce qu'on a bien. Alors, la logique des agrégats de placement liquide, c'est qu'il y a des 1.3, les faits 1.2, là, on a séparé pour l'agrégat quand on fait des éléments, on sépare. On a les agrégats PL1, on a les bons de trésor, donc on a les titres de créance négociables, quand il y a un certificat de l'épaule qui est inclus dans la masse monétaire, 1.3. Sinon, on a les prêts qui sont actifs PL1. Donc les titres de créance négociables. Donc on a les titres de créance négociables, on a les bons de trésor, puis on a les bons de société de financement, plus les billets de trésorerie. Donc bien sûr les bons de trésor ce sont des titres qui ont gratuit les caractéristiques des obligations, mais qui sont généralement à court et moyen terme, qui sont émis par le trésor, on a des bons de trésor qui sont bien sûr émis par le groupe de trésor, les bons de société de financement qui sont des titres émis par les sociétés de financement, les billets de trésorerie qui sont émis par les entreprises. Puis maintenant, les OPCVM contractuels. Alors, je vais voir la suite des OPCVM, je fais les différents types d'OPCVM. Alors, l'OPCVM monétaire qui est dans le 3, mais l'OPCVM contractuel qui est dans le PL1. Après, PL2, qu'est-ce qu'on a fait faire? Élément marqué, OPCVM obligataire. OPCVM obligataire. Ensuite, on a PL3 qui vous fait juge. OPCVM action plus OPCVM diversifié. حنا بالنسبه لنا خصنا نعرفوا عشان لي كريتير باش قسمناها. الا كنا في لاباس مونيتير قسمناها على حسب لو كريتير دو ليكيديتي، هنا ما قسمناش على حسب لو كريتير دو ليكيديتي باسكو اصلا هادو اللي سون ليكيد، يعني ناقصين بزاف في لا ليكيديتي، مي قسمناهم على حسب لو دوغري دو ريسك. هنا كيكون عندنا ان دوغري كرواسون دو ريسك. هنا الا كان عندنا دوغري ديكرواسون دو ليكيديتي، هنا عندنا العكس، هنا عندنا لو ريسك كونترول. On a un degré croissant de risque. Demain, quand on va relever à 3, on a des actifs qui sont plus risqués. Voilà, donc l'ensemble des agrégats de placement liquide, on a PL1 plus PL2 plus PL3. Mais chez Kalna, l'ensemble des agrégats de placement liquide, il y a un 3. Et c'est tout chez la parce que un 3, déjà, on a une logique de PL1. Maintenant, pour la PL3, on a bien de PL1 plus PL2 plus
فيديو تقدروا تعاودوا تشوفوا فيها. الوغ عندنا دابا لي كونتربارتي دو لا ماس مونيتير. دابا المقابل ديال هادشي اللي كيكون عندنا في لا ماس مونيتير لوف ديسپونيبل اللي كتكون عندنا ديال لا موني، عندنا لي كونتربارتي ديال المقابل كنهضروا على الفلوس نورمالمون لوريجين ديالها لا سورس ديال لا موني. بيان سور عندنا هذا كاين حتى في لو سوجي ديال لا كرياسيون مونيتير غادي نشوفوه في لا سيونس بروشين ان شاء الله. دونك عندنا في لا كرياسيون مونيتير كنقولوا عندنا لي لا كونتربارتي دو لا كرياسيون مونيتير سي لي كريونس اللي كيكونوا دوني سوا ليكونومي ولا ليتا ولا ليكستيريور. Et donc, بالنسبة لنا نشوفوا le concept de la création monétaire, etc. En bref, بالنسبة لنا عندنا les contreparties de la masse monétaire المقابل. وأهم حاجة خصكم تعرفوا أن les contreparties de la masse monétaire كتكون كتساوي la masse monétaire 1/3. يعني حتى في الكالكول في l'exercice هذا الشيء اللي عندنا في 1/3 كيكون كيساوي les contreparties de la masse monétaire. إلا ما عرفناش l'égalité donc là forcément عندنا une faute de calcul. دابا الكالكول لا فورمول اللي كتكون عندنا في les contreparties de la masse monétaire شوية طوال خصكم تحفظوهم شوية. Mais bien sûr, pour d'autres, je vais essayer de les montrer, mais maintenant, qui ont la créance, bien sûr, il y a les contreparties de la créance, et qui ont la création monétaire, on va dire la masse monétaire, la créance sur l'économie, créance sur l'économie, quand vous devez écrire les agents économiques dans les ménages et les entreprises, les agents économiques non financiers, puis maintenant, les créances sur l'État, donc les gaspillons à l'administration centrale, donc les crédits de l'État, puis maintenant, les crédits envers l'extérieur, mais ces crédits échangent de devises. Mais quand j'ai vos devises qui jouent dans les touristes ou là, il y a l'exportation contre le devise, c'est une source de la création monétaire. Mais contre le devise, on crée la monnaie nationale en contrepartie. Et donc, la contrepartie des deux flux, c'est la création à travers les devises, la contrepartie, vous les devises. Donc, pour moi, l'extérieur, on va être avec la créance sur l'extérieur. Et donc, بالنسبة لنا عندنا في لا فورمول créance nette les idées تعرف نمشي كيفاش les idées بالنسبة لنا فاش نقولوا définition juridique les idées هاد idée هي institution de dépôt idée هي institution de dépôt يعني نقولوا بهاد السميه ما نعرضوهاش باش نتعرفوا institution de dépôt خصنا نعرفوا هاد les institutions de dépôt هما بحال كيقولوا les banques d'une manière générale. Donc les institutions de dépôt كيكونوا فيهم جوج كتكون فيهم la banque centrale اللي هي banque المغرب et les autres institutions de dépôt, les banques commerciales. Et donc là, ce qu'on les idées, les banques CAM. Donc créance nette des idées sur les non-résidents. RIN. RIN, il y a réserve internationale nette. Donc on a le flux d'équivalent en contrepartie des devises. Plus, donc d'abord, il y a la créance sur l'extérieur. Créance nette sur l'administration centrale, une créance sur l'État. Donc, on a la créance nette sur l'administration centrale qui connaît les créances de là-bas, les avances qui sont là-bas, l'État, ou là, les qui sont par les banques commerciales. Puis, il y a les créances sur l'économie, les crédits qui sont les agents économiques, à savoir les ménages et les entreprises, donc, de manière générale, les agents économiques non financiers. Puis, il y a d'autres contreparties du dépôt, qui sont le trésor. Donc, les ajustements qui sont les trois contreparties du dépôt sur le trésor. كنقصوا ressources à caractère non monétaire عندنا quelques ressources اللي ما كنعتبروهمش يعني ما عندوش définition monétaire ما كنعتبروهمش الموني donc ressources à caractère non monétaire plus autres postes net donc هادو لي زاجستمون اللي كنديروهم دابا عندنا حتى quelques éléments من هادو عندهم une méthode de calcul عندهم une formule de calcul بحال RDN اللي هي réserve internationale net غير باش نسهل عليكم باش تحفظوا هاد لي فورمول مزيان خصنا نعرفوا ان هذا الكامل اهم حاجه بعد هذا الفرق هي ملي كنمشي لا فورمول اللي كنفرقهم عندنا هادو كاملين ديال لي زيد كنقول دونك عندنا لي كريونس ديال لابا عندنا لي كريونس ديال AID اللي هما اوتر انستيتيسيون دو ديبو عندنا ديال لابا وعندنا اوتر انستيتيسيون دو ديبو اللي هما لي بون كوميرسيال اللي عندنا كونتاكت معاهم كنعرفوا اي دونك ريزيرف انترناسيونال نت غادي نلقاو هذا ديال لابا وغادي نلقاو ديال لي AID اللي هما اوتر انستيتيسيون دو ديبو الكالكول ديال لابا كناخذ واش هذا النت يعني كناخذ لي افوار officiels de réserve, avoir officiels de réserve, moins les engagements extérieurs de la banque en matière de devises. Puis on a l'AID, créance sur les non-résidents, et les de devises, moins les engagements envers les non-résidents. Après on a créance nette sur l'administration centrale, puis une fois qu'on a on a créance de la banque sur l'administration centrale, puis on a créance des AID sur l'administration centrale, à saisir l'administration centrale, les galères. Créance sur l'économie, donc là c'est créance de là-bas, créance des AID à l'économie. Ressources à caractère non monétaire, des ressources à caractère non monétaire,
جيسبر تكونوا تبعتوا معايا مزيان وفهمتوا هادشي اللي شرحنا ونقولوا كومير شرحنا بعدا شي حوايج اللي هما مهمين في هاد لي زارجيولا ولا في لا ماس مونيتير. دابا وقعنا دي فورمول، لي فورمول كنهضروا على لا ليكيديتي، مزيان نعرفوا هاد لي كونسيبت ديال لا ليكيديتي، باسكو لا ليكيديتي ماشي بالضروره هي لا موني، لا ليكيديتي كتكون جامعه ما بين لي زارجيولا دو لا ماس مونيتير و لي زارجيولا دو بلاسمون ليكيد، باسكو هنا لا ليكيديتي كنهضروا على كاع داكشي اللي ليكيد اللي ممكن نخدموا به في ليكونومي. دونك بالنسبه لنا كاع لي زاكتيف اللي ممكن نخدموا بها في ليكونومي عندنا كتكون فيها ان فوا اللي جامعه لي زارجيولا دو بلاسمون ou les agrégats de la masse monétaire plus les agrégats de placement liquide liés à la somme de PL. Donc la liquidité est 1,3 plus la somme de PL. Parfois, la liquidité a le sens large et le sens étroit. Le sens étroit de la liquidité est 1,3 PL. Donc le sens étroit de liquidité est 1,3 PL. Et le sens large de liquidité est 1,3 plus la somme de PL. Mais bien sûr, par défaut, on est quand la liquidité est 1,3 plus la somme de PL. Puis dans le taux de liquidité, le taux de liquidité, quand on choisit l'économie, maintenant une offre de liquidité, que ça veut dire que le besoin de l'économie est exprimé par le PIB. Parce que je vois la situation de l'économie. Est-ce que dans une situation de surliquidité ou sous-liquidité, ou dans une situation d'équilibre? Donc le taux de liquidité est 1,3 plus la somme de PL divisé par PIB fois 100. Parce que je vois en pourcentage. Qui est un exercice, qui est l'examen, qui est des questions à de commentaires. Le commentaire avec sa situation, avec le pourcentage des fruits. Il est supérieur à 100 dans une situation de surliquidité, ça veut dire maintenant excédent de liquidité, le certain salaire de l'économie niveau de PIB. Sinon, il est inférieur à 100 dans une situation de sous-liquidité, donc on a besoin de liquidité. Sinon, il est à 100 dans une situation d'équilibre. Après, donc, enfin, on a fait les formules, les moyens, l'essentiel d'abord, l'ensemble des formules, les moyens, les contributions, la masse monétaire, la vitesse de circulation de la monnaie. Quand on a divisé par 3, on a 60. هذا كيكون en pourcentage, mais هذا كيكونش en pourcentage. Donc هذا كنقلبو كنديرو PIB divisé par 3, هذه كتحسب لنا ديك لا موني اللي كتكون عندك في ليكونومي شي مرات كتسيركولي اون موين. يعني ماشي بالضروره كاع اون موين اون موين شحال كتبقى تسيركولي مثلا 200 درهم شحال كتبقى تسيركولي ما بين لي مان ديال لي زارف ايكونوميك واش مره واش جوج واش ثلاثه. دونك هنا عندنا بي بي ديفيزي بار 1,3. دونك جيسبر تكونوا تبعتوا معايا مزيان وفهمتوا هادشي اللي هضرنا عليه اللي شرحنا في لو شابيتر لا ماس مونيتير. إلا كان عندكم دي كيسيون تقدروا تخليوهم سو فورم دي كومونتير أولا تقدروا تواصلوا معايا. دونك إن شاء الله في لا بروشين سيونس غادي نشوفوا troisième chapitre qui généralement qui sont traités par les professeurs ديالكم في الفاكولتي اللي هو généralement la création monétaire. Donc بالنسبة لهادو اللي هضرنا عليهم ماشي ديال لا ماس مونيتير دونك سوا كيكونوا فيه دي كيسيون دو كورس كنكونوا فاهمين هادشي باش نقدروا نجاوبوا سينون كيكونوا دي زيكزارسيس يعني كيكون دي زيكزارسيس باش كيعطينا دي زاليمون خاصنا نحسبوا كيخلقوا لنا شويه ديال لي زاليمون حنا خاصنا نكونوا عارفين وحافظين مزيان هاد الفورمول باش نقدروا نجاوبوا ونعطيو حتى دي كومونتير كاين كومونتير اللي ملي نحسبوا كنعطيو دوك لي كومونتير. دونك ان شاء الله في لا بروشين سيونس غادي نشوفوا la création monétaire extérieure qui a une partie de cours qui est faire des questions de cours qui peut faire des exercices pour l'examen. Donc c'était notre vidéo. À la séance, on va prochain.